السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. هذا إن شاء الله غادي نشوفوا لي كوندونساتور. دونك ما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم جديد ديال الفيديوهات. على بركة الله غادي نبداو بلا ديفينيسيون. دونك le condensateur est un composant électronique élémentaire. Sa propriété principale est de pouvoir stocker de l'énergie électrique. Donc la propriété principale ديال الكوندونساتور شنو كيدير لنا؟ stocker de l'énergie électrique. Très bien. Donc les condensateurs d'autres comme les résistances font partie de la catégorie de ce qu'on appelle les composants passifs. Donc il y a les composants passifs. Très bien. Donc le condensateur est utilisé principalement pour stabiliser une alimentation électrique, traiter des signaux périodiques, séparer le courant alternatif du courant continu, ce dernier étant bloqué par le condensateur, compensation et amélioration de facteurs de puissance. On retrouve même des condensateurs miniatures au cours de mémoire dynamique pour mémoriser les bits sous forme de charge électrique. وبالضبط غادي نشوفوهم بالنسبه للالكترونيك نيميريك. تري بيان. دونك كما كنشوفوا الكوندونساتور تقريبا اليمون او بيان كومبوزون تري امبورطون بالنسبه لي كارت الكترونيك. تقريبا عنده لا ميم فالور بالنسبه لي ريزيستانس. دونك سي غار باش ما نلقاش الكوندونساتور في واحد لا كارت الكترونيك. تري بيان. دونك لا كونستيتيسيون ديال le condensateur, un condensateur simple est constitué de deux armatures métalliques séparées par un isolant d'épaisseur constante. L'isolant qui sépare les deux armatures est appelé le diélectrique. L'épaisseur du diélectrique est toujours très petite. Donc, comme le condensateur se compose par deux armatures, donc armature A et armature B. وخارج deux bornes. Entre les deux armatures كنلقاو واحد ليزولون. هذيك ليزولون كنسميوه ديالكتريك. هاد ديالكتريك سا ديبون لا ماتيير ماش مكون لينا. تري بيان. دونك هذه لا كونستيتيسيون ديال الكوندونساتور. دونك لو ديالكتريك بوتيتر يكون عندنا غازو باغ اكزومبل لير، يقد يكون عندنا ليكيد باغ اكزومبل لويل او بيان الكتروليت، ويقد يكون عندنا سوليد باغ اكزومبل البابي او بيان ميكا. Donc un condensateur se compose par deux armatures, donc armature A et armature B. Entre les deux armatures, il s'appelle diélectrique. Le diélectrique, ça dépend, il peut être gazo, liquide ou bien solide. Très bien. Donc le symbole du condensateur est reconnu par deux traits parallèles qui représentent les deux armatures conductrices. Donc, le symbole conventionnel du condensateur représenté par deux traits parallèles. Très bien. Donc l'unité de la capacité, c'est le farad. On utilise souvent des sous multiples. Un microfarad ou le plus utilisé, 10 à la puissance moins 6, un nanofarad 10 à la puissance moins 9 et un picofarad est égal à 10 à la puissance moins 12 farad. Très bien. Donc la mesure du condensateur, on peut mesurer le condensateur à l'aide d'un capacimètre. Très bien. Nous avons quelques types de condensateurs. Des condensateurs non polarisés de faible valeur qu'ils connaissent au microfarad sont essentiellement de technologie céramique. Donc, mais la polarité. Parce que la polarité qui connaît plus ou moins. Très bien. Donc, le symbole qui m'a deux traits parallèles, mais le signe plus ou bien le signe moins. Donc, on fait la forme ou bien la forme. Deuxième type. Les condensateurs dépolarisés sont sensibles à la polarité de la tension électrique qui est leur appliquée. Ils ont une borne négative et une positive. Ce sont les condensateurs électrolytiques également appelés chimiques et tantales. Donc, comme nous avons deuxième type qui connaît le signe plus et le signe moins. Très bien. Donc, nous avons une remarque en rouge. Donc, une erreur de branchement ou une inversion accidentelle de la tension conduit généralement à leur restriction qui peut être brutale, voire وقد يعطينا حتى l'explosif. Donc بالنسبه الكوندونساتور بولاريزي، دونك بولاريزي عندها لو سين بلس اي لو سين موان. دونك كما كنشوفوا لو سامبل نتاعها، دونك عندنا لو بلس مع لو بلس مع لوطر غادي يكون اوتوماتيكمون هو الموان. دونك كما كنشوفوا عندنا حتى في الكوندونساتور الكتروليس، دونك عندنا واحد لو بورن صغير وواحد لو بورن بلي لون. دونك البلي لون هو البلس، دونك هو لو بلس. وكما كنشوف عندي واحد لو تري اون بلون كنلقاوه هو لو موان. دونك هاد لو تري هذا هو لو موان. تري بيان. دونك ضروري il faut respecter la polarité ديال الكوندونساتور. في حالة إلا مشينا قلبنا
البولاريتي ديال الكوندونساتور غادي نمشيو يقد يطلق لينا. دونك غادي ندوزو ليكسبلوزيف ou bien la destruction ديال الكوندونساتور. Donc il faut respecter la polarité ديال الكوندونساتور. Il faut respecter la polarité ديال الكوندونساتور. Très bien. Donc وغادي من بعد غادي نشوفو troisième type اللي هما les condensateurs à capacité variable. Donc employé par exemple pour la réalisation du filtre LRC réglable. Donc كما كنشوفو عندنا réglable condensateur réglable. نقدروا نلقاوهم par exemple في لي راديو شي حاجه اللي خاصها اللي كنستعملوها فاش في الفلتراج، شي حاجه اللي خاص كنستعملوها فاش غير في لي فلتراج. دونك هادو 3 تيب برينسيپو. دونك نون بولاريزي، بولاريزي اي فاريابل. تري بيان. دونك غادي ندوزو نشوفو شنو هي لا كاباسيتي دان كوندونساتور. كنا ديجا هضرنا عليها. دونك اللي قلنا لونيتي نتاعها هي فراد. Très bien. Donc, lorsque le condensateur se charge, il emmagasine une quantité d'électricité notée Q, exprimée en coulomb. Donc, Q, qu'on a déjà vu, c'est le déplacement, le nombre de déplacements des électrons. Donc, il y a Q la charge, donc en coulomb. Très bien. Donc, ce coefficient de proportionnel noté C est appelé capacité du condensateur et exprimé en farad. Très bien. Donc, on a Q est égal à C fois UC. Donc, la capacité fois la tension au bord ديالها ديال الكوندونساتور. دونك هذه هي كما كنشوفوا la quantité de la charge اللي emmagasinée في واحد الكوندونساتور. Très bien. Donc la quantité d'électricité emmagasinée par le condensateur exprimée en coulomb. وكنلقاو aussi la capacité du condensateur exprimée en farad. Donc كنا ديجا هضرنا على الميكروفاراد والبيكوفاراد والنانوفاراد. ونشوفوا بان la tension ici هي la tension au bord du condensateur exprimée en volt. دونك هاد العلاقه هادي خصني ضروري نعقل عليها. عندي واحد لا ميثود سامبل كنقولوا كي كما كنقراوها سي مع اي كي. دونك الا قرينا هاد لافراز هادي سي كي، هاد لي دو لتر غيسميو ليا كي. دونك هكذا باش نعقلوا شنو هي لا غولاسيون ما بين لا كونتيتي ديال الالكتريسيتي مع لا كاباسيتي مع لا تونسيون او بور ديال الكوندونساتور. تري بيان. من بعد غادي نشوفوا لينيرجي ايماغازين دان كوندونساتور. Donc, un condensateur chargé a emmagasiné de l'énergie électrique. Cette énergie exprimée en joules est fonction de la tension appliquée au bord du condensateur et de sa capacité. Très bien. Donc, l'énergie est égale à 1,5 fois C fois U, C au bord du condensateur carré. Avec W, c'est l'énergie électrique emmagasinée par le condensateur exprimée en joules. C, capacité du condensateur exprimée en farad. Tension ici, tension au bord du condensateur exprimée en volt. Très bien. Donc, exemple, l'exemple de l'énergie électrique d'un condensateur. Un condensateur de 100 microfarad chargé à une tension de 300 volts contient 0,03 courant. Donc, l'énergie il y a 4,5 joules. 4,5 joules. Très bien. Nous allons les caractéristiques des condensateurs. نقدروا نلقاو لا كاباسيتي نومينال. دونك نقدروا نلقاوها مكتوبه عليها. دونك نقدروا نلقاوها البلي اوتيليزي كنلقاو الميكرو فاراد. وعندنا دي فالور نورماليزي اللي كاينين عندنا في المارشي. دونك ما يمكنناش نلقاو اي فالور. دونك عندنا دي فالور نورماليزي. عندنا دي فالور نورماليزي وكيكونوا عندنا بالفاراد. تري بيان. وكنلقاو لا طونسيون دو سيرفيس، طونسيون نورمال دوزاج. دونك هذه مهمه بزاف. وكتكون عندنا واحد لا طونسيون ليميت اللي ما خصناش نديباسيوها. دونك هذيك لا طونسيون في حاله ديباسيتها كيولي ليا واحد ليكسبلوزيون او بيان كما كنشوفوا واحد كيتنفخ ليا الكوندونساتور نتاعي. وهذا النفخ هو البان اللي كيكون البلي كورون بالنسبه لي كارت داليمونطاسيون. لي كارت داليمونطاسيون. تري بيان. ومن بعد غادي نلقاو لو كوفيسيون دو تمبيراتور حتى هو عنده واحد كما كنشوفوا واحد لو تري امبورطون بالنسبه لي كاركتيرستيك ديال الكوندونساتور. دونك كاينين بليزيور كاركتيرستيك. انا اقتصرت على ثلاثه: لا كاباسيتي، لا طونسيون دو سيرفيس اي لو كوفيسيون دو تمبيراتور. دونك غادي ندوزو نشوفوا حتى الماركاج. قبل ما ندوزو نشوفوا الماركاج راه حتى لي كوندونساتور عندهم كود كولور نتاعهم. دونك انا ما درتهمش في هذا الفيديو هذا حيت ما بقاوش كما كنشوفوا ما بقاوش كيستعملوا بالنسبه لي كارت الكترونيك. دونك الي غار باش كنستعملوا هذوك لي كوندونساتور اللي فيهم كود كولور. دونك غادي ندوزو ديريكتومون للماركاج اللي كنلقاوهم في لي كارت الكترونيك. لا فالور اي نوتي اون بيكو فاراد.
دونك هذوك لي فالور اللي غادي نقراوهم كنقراوهم باش بالبيكو فاراد. دون لا فورم نقدروا نلقاوهم اكس اكس اي او بيان اكس اكس. دونك هاد او اكس اكس كوريسبوندون او دو بروميير شيفر غادي نحطوهم عاديين دو لا فالور، و y هو الملتيبليكاتور ou bien 10 à la puissance avec y. Donc l'exposant de 10 par exemple la signification de marquage suivant غادي نشوفو. donc كما كنشوفو هذا exemple عندي 2 2 1 donc 2 2 غادي نحطهم ديريكتومون 10 à la puissance 1 هو 10 donc هو 220 بيكو فاراد 220 بيكو فاراد. نشوفو un autre exemple عندي 474 signifie بان عندي 47 غادي نحطها ديريكتومون فوا 10 على بويسونس 4 بيكو فاراد. نشوفو ان اوتر اكزومبل عندي 100 سينيفي 100 دونك عندي 10 فوا 10 على بويسونس 1 اللي هي 10 فوا 10 ايتيغال 100 بيكو فاراد. وعندي 220 دونك سينيفي 200 دونك 10 على بويسونس 0 اللي هو 1 دونك عندي 22 بيكو فاراد. وعندي 684 سينيفي بان عندي 680 وغادي نضربها في 4 هو 4 0. دونك الا ما بغيناش نستعملو 10 على بويسونس نقدروا نستعملو لو نومبر دو زيرو سي التروازيام شيفر. و ابري كنديرو لو بيكو فاراد. دونك ديما لي شيفر عندنا بالبيكو فاراد. تري بيان. دونك غادي ندوزو نشوفو لي تكنولوجي دي كوندونساتور. دونك كيلكو تكنولوجي غادي نشوفو كوندونساتور ا ديليكتريك بلاستيك. Donc ces condensateurs sont constitués d'un bobinage de fouillis d'aluminium séparé par un ou plusieurs films plastiques polystyrène ou bien polyester polypropylène de 2 à 3 micromètres. donc يكونوا صغارين. donc هذا كتسمى كوندونساتور ديالكتريك بلاستيك. donc كما كنشوفوا هو هذا لا فورم تاعها فين كنستعملوه. donc l'utilisation تاعو démarrage de moteur monophasique régulation de tension compensation de déphasage etc. donc هذا بالنسبه للديماراج كنلقاوه بزاف بالموتور اسانكرون. الموتور اسانكرون في الديماراج ديالو وكنلقاوه مونوفازي. تري بيان. دونك نقدروا نلقاوه حتى في الراديو تلفزيون الكترونيك اندستريال اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هذا كيتسمى كما كنشوفوا بلاستيك كوندونساتور ديالكتريك بلاستيك. نقدروا نشوفوا كوندونساتور ديالكتريك ميكا. دونك ils sont constitués par un nucléage de lame de mica argenti par sérigraphie. دونك كما كنشوفوا هو هذا الكاباسيتي اون ميكا دونك ارجنتيني بلاك دو باكيليتي ولا دو ميكا. l'utilisation ديال هذا الكوندونساتور ديالكتريك ميكا سيركو الكترونيك ا هوت بريسيزيون اي ستابيليتي. نقدروا نشوفوا كوندونساتور ديالكتريك سيراميك. donc ça est très utilisé. donc ces condensateurs sont constitués d'une plaquette ou d'un tube recouvri sur chaque face d'une fin couche d'aluminium. donc كما كنشوفوا هما هادو لي كوندونساتور سيراميك وكنلقاوهم بزاف كما كنشوفوا في لي كارت الكترونيك. تري بيان. دونك بخي غادي نشوفوا لو كوندونساتور الكترونيك الومنيوم شيميك وهذا هو لو بلي يوتيليزي. ce sont des condensateurs polarisés de forte capacité. فاش نقولوا بولاريزي عنده لو بليس وعنده لو موان وديما il faut respecter لا بولاريتي ديال الكوندونساتور. في حالة الا مشيت قلبتهم وعطيت لاتونسيون غادي اما الا تنفخ ليا راه مزيان راه دار معنا مزيان كما كنقولوا، وفي حالة الا ما تنفخش راه ليكسبلوزيون. تري بيان. دونك كما كنشوفوا هاد لابور ديما كنقول هو الموان. دونك هذا هو لو سي الموان. دونك هذا لابور موان. دونك كما كنشوفوا لي كاركتيرستيك نتاعو دونك 16 فولت tension de normal de service وكنلقاو 10000 ميكروفاراد 10000 ميكروفاراد. تري بيان. دونك هذا ديما خاصني جوج الحوايج خاصني نشوفهم فاش في الكوندونساتور لا tension de service et la capacité. Très bien. Donc l'anode est constituée par une bande d'aluminium gravée pour augmenter la surface recouvrie d'une couche d'alumine. L'alumine est de papier spécial imprégné d'un électrolyte forme le diélectrique. La cathode est constituée par une bande d'aluminium. L'ensemble est bobiné. Très bien. Après, on a un condensateur électrolyte au tantal. Ce condensateur a une forte capacité par un faible encombrement. Très bien. Donc, هذا كيتسمى اون تانتال. utilisation تاعو كنلقاو في الفلتراج اون الكترونيك. après غادي نشوفوا لي كوندونساتور CMS ou bien CMD. شنو هما هاد CMS ou bien CMD؟ composants montés en surface
désigne une technique de fabrication de cartes électroniques et par extension un type de composant utilisé par l'industrie électronique. Cette technique consiste à braser les composants d'une carte à sa surface. هادو كيتسوداو sur surface. Donc ما كنخرجوش لي طبور نتاعو في l'autre côté. Donc كما كنقولوا à sa surface. Donc السوداج نتاعهم كيكون كنلقاوهم par exemple les cartes téléphone في les ordinateurs في les cartes d'alimentation ou bien les cartes mères ديال les télévisions etc etc. Donc هادو عندهم السوداج نتاعهم à sa surface. Très bien. من بعد ما شفنا لا تكنولوجي دي كوندونساتور غادي ندوزو للغروبمون دي كوندونساتور. دونك عندنا دو غروبمون اون سيري. دونك كما كتشوفوا سي 1 سي 2 بلس سي 3 بلس اكسيتيرا حتى جيسكا سي 1. دونك لا فورميل ديريكسيونمون دونك هي العكس ديالاش ديال لا ريزيستونس. كندير 1 sur C équivalent est égal 1 sur C1 plus 1 sur C2 plus 1 sur 3 jusqu'à 1 sur C1. دونك هي العكس ديالاش ديال لا ريزيستونس. العكس ديال لا ريزيستونس فاش يكونوا اون سيري كنابليكيو هاد لا فورمول هذا، وفاش كيكونوا اون باراليل كنديروا لا سوم. دونك سي ايكيفالون ايت ايغال هو سي 1 بلس سي 2 بلس سي 3 بلس سي 4. دونك في هاد لا فورمول هادي دونك غادي ندوزو نشوفوا شيما بور لو شارج اي لي ديشارج دان كوندونساتور. دونك هادي لا بارتي برينسيبال ديال هاد لو كور هذا اللي هو لا شارج اي ديشارج ديال كوندونساتور. تري بيان. دونك كيما كنشوفوا عندنا un générateur de tension. Donc عنده la polarité plus et moins. Donc غادي نستعملو حتى condensateur polarisé. Donc عنده plus عنده moins. Très bien. Donc عندي un commutateur. هذا الكوميتاتور نقدر نحطو على ال1 ونقدر نحطو على 2. Très bien. وعندي واحد لا ريزيستونس وعندي كوندونساتور. دونك كما كنشوفوا هاد لا ريزيستونس دونك غتلعب ليا سوا في لا شارج وسوا في الديشارج. ممكن ندير واحد لا ريزيستونس غير في لا شارج وندير اون اوتر ريزيستونس بالنسبه للديشارج. دونك انا استعملت اون سول ريزيستونس باش دير ليا لا شارج والديشارج باش يكون عندي لا كورب ديالاش اللي غادي يخرج ليا ديال لا طونسيون يكون هو لا ميم، غير هو عندي واحد غادي يكون كرواسون واحد يكون دي كرواسون. تري بيان. دونك هذه هي سيركوي اللي غادي نخدموا عليها باذن الله. غادي ندوزو نشوفوا لا شارج دان كوندونساتور ا ترافير اون ريزيستونس. Donc, considérons le schéma structurel suivant. غادي نخدمو دي فالور باش غادي نديرو واحد ليكزامبل. Donc avec C est égal 1000 microfarad, R est égal 10 kilo ohm et E est égal 10 volts. Très bien. Donc كما كنشوفوا غادي نحط الكوميتاتور نتاعي على ال1. Donc on place le commutateur sur la borne numéro 1. Donc شنو غادي يولي ليا le générateur de tension. Donc غادي يعطيني واحد لو كورون غادي يدوز ليا اترافير لا ريزيستونس وغادي يدوز ليا فير الكوندونساتور باش دير ليا لا شارج ديالها. تري بيان. و ابري غادي تفيرما سيركوي. دونك هادي سيركوي دو شارج ديال الكوندونساتور اترافير لا ريزيستونس R. Donc à la mise sous tension du dispositif, le condensateur est totalement déchargé. Donc au départ شنو كنقول بان الكوندونساتور il est vide. La tension à ces bornes veut EC est égal à 0 volt. Donc au départ, on ferme l'interrupteur à la position 1. Le condensateur se charge à travers la résistance R. Donc le condensateur va commencer à charger. Donc relevons à intervalles réguliers la tension C aux bornes du condensateur. Nous constatons qu'il augmente graduellement suivant le tableau ci-dessus. Donc درنا واحد l'expérience où شفنا بأن la tension va augmenter graduellement. Donc T est égal à 0 quand nous avons 0. Donc il est vide. Donc 5 secondes, on dit 3,93 volts. Jusqu'à 60 secondes, il y a 1 minute. Je n'ai 9,98 اللي غادي نعتبرها انا 10 فولت اللي غادي نعتبرها انا 10 فولت اللي هي 100% اللي شارجي. دونك هذا graduellement شارجا ليا لو كوندونساتور. هذه باغ اكسبيريونس. ندوزو نشوفو لو طابلو سويفون. عندي واحد كما كنقولوا بالبورسونتاج غادي نشوف لا شارج ديال الكوندونساتور. عندي 63 دو او او بيان ديال الجينيراتور كيكون عندي في بروميير طون كنسمي هذا طون سي ان لتر غريك. دونك هاد الطون هي لا كونستانس دو طون من بعد حنا نشوفوها ان شاء الله باذن الله. دونك بروميير طون عندي 63 دوزيام طون عندي 86 دو او troisième temps عندي 95 de E
jusqu'à 5 temps. Donc 5 temps وصل ليا 99 ou bien نقدروا نقولوا هو ما كيوصلياش 100% ولكن غادي نقولوا 100% de E ou bien 10 فولت. دونك 10 فولت اللي هي 60 سكوند. دونك هاد 5 طون نعقلوا عليها مزيان. في 5 طون تيكون الكوندونساتور شارجي كومبليتمون اللي شارجي كومبليتمون. دونك هاد طون ان شاء الله باذن الله غادي نشوفوها لا ريلاسيون نتاعها باذن الله. Donc, traçons la représentation graphique des variations de la tension ici au bornes du condensateur, c'est en fonction de temps. Donc, voilà la courbe نتاعي غادي تطلع ليا exponentielle. Donc, كما كنشوف عندي في لو طون عندي 5 10 حتى 60. Donc, اللي كنوصل انا 60 كتولي عندي il est complètement نقول بان الكوندنساتور عنده لا شارج كومبلي. دونك حتى كيوصل ليا 10 فولت حتى كيوصل ليا 10 فولت. دونك عندي 2 فولت 4 6 كيطلع عليا غراديالمون. تري بيان. دونك هذا بار اكسبيريونس وكناخذ لي بوين تاعي وكنرسم لا كورب نتاعي اللي خرج ليا اترافير هذوك لي بوين اللي خديت انا. تري بيان. دونك غادي نشوفوا واحد رومارك. دونك لو كوندونساتور سو شارج سويفون اون كورب اكسبونونسيال. Au bout d'un certain temps, la tension au bord du condensateur ne varie plus. Donc, ça fait, il est complet. Le condensateur est totalement chargé. Ça fait amar. Donc, je vais la constance de temps. La constance de temps. Donc, temps, ou bien, on dit la lettre grecque, temps est égal à R fois C. Donc, et la constance de temps du circuit électrique. Donc, direction, la constance de temps, il y a la résistance de charge fois la capacité de condensateur. Donc, il y a temps déjà. Donc, temps est égal à R fois C. Donc, avec temps, la constance de temps exprimée en secondes, R, la valeur de la résistance exprimée en ohm, ou C, la valeur de la capacité du condensateur exprimée en farad. Donc, je dis bien, la résistance, c'est la résistance qui se met à la résistance de charge. في حالة نقدروا نبدلوها بالنسبة للديشارج. دونك عقلوا مزيان راه ماشي هي اللي غادي دير ليا الديشارج. غير في هاد ليكزومبل هذا خديتهم سي لا ميم اون سول ريزيستونس اللي غادي ندير بها لا شارج والديشارج. نقدروا نلقاو في دوطخ سيركوي عندي ريزيستونس دو شارج ونلقى ريزيستونس دو ديشارج. Le temps de charge du condensateur, qu'on a déjà 5 temps. Donc, le condensateur se charge à 99% de sa charge maximale théorique. Donc, considéré totalement chargé. Au bout d'un temps, valant 5 fois la constance de temps. Donc, il est chargé, totalement chargé, 5 temps. Le temps est égal à R fois C. Donc, c'est le temps de la charge du condensateur. Très bien. Donc, nous avons dit que le temps est égal à R fois C ou la charge complète du condensateur est 5 temps. Nous avons la décharge du condensateur à travers une résistance. Donc, considérez le schéma structurel suivant. C'est la même au départ. Donc, avec C est égal à 1000 microfarad, R est égal à 10 kilo ohm, ou E, la tension au bord du générateur 10 volts. Donc, on va changer l'emplacement du commutateur sur 2. Donc, on va lier le E. Donc, on va lier le 2. Le 2, on a le fil, le radifil média, circuit. Donc, nous avons le condensateur en série avec la résistance. Au départ, à l'instant T est égal à 0, le condensateur est chargé. Donc, le condensateur complètement chargé. Très bien. Donc, la tension à ces bornes veut E est égal à 10 volts. On ferme l'interrupteur à la position 2. Le condensateur se décharge à travers la résistance R, suivant une courbe exponentielle. Très bien. Donc, voilà la courbe exponentielle. Donc, on va dire décroissant. Donc, il a besoin d'une expérience. On a des points. On va dire la courbe. Donc, le condensateur sera déchargé à 99%, considéré totalement déchargé au bout de 5 fois la constance de temps. Dès que la charge est 5 temps, ou décharge c'est 5 temps et la brennance 0 volts. La tension au bord du condensateur. Très bien, donc il y a des 5 temps. Donc, le temps de décharge du condensateur. حاجة وحدة اللي نزيد نذكر بها بأن لا ريزيستونس دو لا شارج و بيان ديشارج خاصني نرد لهم البال. غير في هذا ليكزومبل هذا خدمت بسول ريزيستونس. دونك ممكن نلقى في دوطخ شيما ريزيستونس دو شارج بوحدها و ريزيستونس دو ديشارج بوحدها. فاش نرجع انا للطو ديال الديشارج ماشي هي لو طون ديال لا شارج. دونك غير في هذا ليكزومبل هذا خدمت بسول ريزيستونس.
ولكن ديما ردوا البال بالنسبه لهاد لو رومارك هادي. غادي ندوزو نشوفو لا ديتيرميناسيون دو لا طونسيون اون بون دان كوندونساتور باغ كالكول. دونك كنا ديجا شفنا بار اكسبيريونس، حطينا لي بوين تاعنا وخرجنا لا كورب دينا ليكسبونسيال تاعنا. دابا غادي نشوفوها باغ كالكول. Très bien, donc on charge à l'instant t est égal à 0, le condensateur étant totalement déchargé. On démontre que le UC au bord du condensateur est égal à UC max, facteur de 1 moins E à la puissance moins T sur tau, au tau réel R fois C, fermé la parenthèse. Très bien, donc la formule avec UC, la tension au bord du condensateur à l'instant T, Ici max la tension au bord de condensateur lorsque ce dernier est totalement chargé, au taux la constance de temps de la cellule RC. Donc taux est égal à R fois C. Très bien. Donc de même en décharge, on appelle ici max la tension au bord de condensateur à l'instant T est égal à 0. Donc qu'est-ce qu'on a dit? Décharge que le condensateur il est chargé. On démontre que ici est égal à ici max fois E à l'exponentielle moins T sur taux. Taux est égal à R fois C. Très bien. Donc غادي نحاولوا نديرو الديمونستراسيون تاعنا ديال ici في لا شارج و ici في الديشارج. Très bien. Donc في لا شارج ديال الكوندونساتور on charge à l'instant t est égal à 0, le condensateur étant totalement déchargé. En instant pour un condensateur nous avons la relation. Donc déjà عندنا بان Q هي C fois E, donc la capacité fois la tension. وعندنا بان une autre relation بان le courant est égal هو la quantité ديال la charge ou bien de l'électricité sur delta T. Très bien. Donc, quand on remplace donc Q, ou dQ. Donc, quand on remplace باش CU. Donc, E est égal à D de C fois U sur dt. Donc, c'est un des valeurs fixes. Très bien. Donc, ممكن نخرجها. Donc, E est égal à C fois DU sur dt. Donc, هاد ال E هي اللي غادي نخدم بها في السيركوي نتاعنا. Très bien. Donc, ici de T est égal à C fois dérivé de UC sur dt. ومن بعد غادي نشوفوا بان اليو ار اللي عندنا في لا سيركوي تاعنا دونك ايغال الوضع تاعنا هو ار فوا اي سي. الاي سي فاش غادي نروبلاسيها باش بسي فوا دي اي سور دي تي. تري بيان. دونك غادي تجيني بان اي يو ار ايغال هو ار سي فوا دي اي سور دي تي. ابخي غادي ندوزو لوا دومين تاعنا في السيركوي تاعنا ونكريفون لا لوا دومين اون نوبتيان بان او ايغال هو يو ار بلس يو سي. Donc, UR غادي نرومبلاسيها باش بالR fois C fois du U sur dt. On obtient ainsi l'équation différentielle بأن E est égal à RC fois du UC sur dt plus EC. Donc, كنشوف بأن الديريفي بلس عندي واحد كما كنشوفوا واحد لا فونكسيون ديالاش ou bien équation différentielle. Donc, اللي غادي تعطيني بأن E est égal à R fois C fois الديريفي ديال EC plus EC ونقدر نروبريزونطوها ب Y. E est égal à RC fois Y prime plus Y. Donc هذه واحد ليكواسيون ديفيرونسيال اللي غادي نشوفوا لا سوليسيون نتاعها. دونك غادي ندوزو نشوفوا ان شاء الله باذن الله لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. دونك اول حاجه غادي نبداو بها هي recherche de la solution de l'équation homogène associée. Très bien. Donc عندنا l'équation homogène. Donc هي هذه هي RC fois du sur dt plus I de t. Donc حيدنا E. Donc غادي نقلبوا على لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال اللي هو ديريكتومون هو I de t homogène est égal à K fois E moins T sur RC. Très bien. Après غادي ندوزو نشوفوا la recherche ديال la solution particulière de l'équation générale واللي غادي نحيدوا فيه هاد ليكواسيون هادي وغادي تبقى لنا غير E. Donc I de t est égal à E. Donc E est valeur fixe. Donc directement U particulier est égal à E. U particulier est égal à E. Finalement غادي نشوفوا la solution globale نتاعنا. Donc عندنا U de t غادي نديرو la solution homogène plus la solution particulier اللي هو K fois E avec exponentielle moins T sur RC plus E. مازال خاصني نشوف la valeur ديال K. Donc avec K une constance qui dépend des conditions initiales. Donc on prend comme condition initiale I في l'instant T est égal à 0 est égal à 0 volt. علاش condensateur déchargé donc vide. Au départ كناخذوه il est vide و la tension est égale à 0. Donc هاد la tension est égale à 0 ça veut dire بان K exponentielle ديال 0 اللي هو 1 donc K plus E est égal à 0. Donc E فاش غادي نديرو في l'autre côté غادي يولي ليا moins E. Donc directement K est égal à moins 1 وغادي نرومبلاسيها
Donc la solution globale شنو تجيني هو moins E fois E exponentielle moins T sur SC plus E. Très bien. Donc la solution globale غادي نفاكتوري باش بال E غيجيني هو 1 moins E exponentielle moins T sur SC. Très bien. ممكن نزيد نسامبليفي RC اللي هي طو اللي سميناها constance de temps. Donc هذا démonstration ديال l'équation différentielle نتاعنا. Donc par calcul من جبنا la fonction exponentielle ديال الغراف نتاعنا. Très bien. بالنسبة للديشارج ديال الكوندونساتور, le condensateur est totalement chargé à l'instant initial. Donc on obtient l'expression différentielle. Donc فاش درنا الكوميتاتور بالنسبة لا بوزيسيون نيميرو 2 ولا ليا غير لا ريزيستانس اللي هي ici, donc هي هذه plus la tension au bord ديال الكوندونساتور est égale à 0. Très bien. Donc غادي نحاولوا نخرجوا هاد l'équation différentielle نتاعنا. Donc directement عندنا غير l'homogène. Donc عندنا U de T est égal هو K fois E moins T sur RC. RC هي الطون. Donc غادي نابليكيو هاد les conditions initiales نتاعنا. قلنا totalement chargé. Donc U de T est égal à E, T est égal à 0. Très bien. Avec K une constance qui dépend des conditions initiales. On prend comme une condition initiale T est égal à 0. شنو كتساوي ليا E. علاش il est chargé complet. Donc condensateur est chargé. Alors K est égal à E. في حال قلنا T est égal à 0 شنو ولا ليا E à la puissance 0 est égal à 1. Donc عندي K و E في condition initiale شنو كان عندي هو E. Donc K est égal à E. On remplace K بال E وغتجيني U de T est égal هو E fois E moins exponentielle moins T sur RC اللي هي temps. Donc هذه l'équation différentielle, la solution de l'équation différentielle نتاعنا فاش في décharge. Donc graphiquement on utilise la courbe universelle de charge et de décharge نتاعنا. Donc هذا هو la courbe نتاعنا. Donc كما كنشوفوا l'axe des abscisses est gradé en nombre de fois constance de temps اللي هو tau اللي هو RC tau 2 tau 3 tau 4 tau et 5 tau. 5 tau كما كنشوفوا il est complètement chargé ou bien غادي نقولوا complètement déchargé. Donc l'axe des ordonnées اللي هو هذا gradué en pourcentage de la tension maximale au borne de condensateur. في l'exemple تاعنا خدمنا بدي فولت. دونك ممكن نديرو هنايا دي فولت هو الماكسيمال اللي غادي تشارجا فيها ولا من الديبار فاش تبقى ديشارجا ليا. دونك عندنا لا فونكسيون تاعنا بالنسبه لا شارج تاعنا هي هذه او فاكتور دو 1 موان او اكسبونسيال موان تي سور اس سي. دونك هذا هو لا كورب ديال لا شارج تاعنا وعندنا لا كورب دو ديشارج اي دو تي ايكال هو او موان تي سور اس سي. دونك هذا هو لا كورب دو ديشارج نتاعنا. دونك هادو لي دو فونكسيون درنا لهم ديمونستراسيون بار كالكول بار كما كنشوفوا ريزودغ ليكواسيون ديفيرونسيال ديال سوا في لا شارج سوا في دي شارج. تري بيان. قبل ما نساليو الفيديو نتاعنا غادي نشوفوا واحد لا سيمولاسيون ديال لا شارج و ديشارج ديال الكوندونساتور. دونك عندي جينيراتور دو طونسيون. دونك عندنا دي فولت. عندي كوميتاتور اللي غادي ندير به نفيرمي سيركوي ديال لا شارج او بيان ديال ديشارج. ريزيستونس ديال 1 كيلو اوم وعندي كوندونساتور بولاريزي 1000 ميكروفاراد. حطيت البروب ديال لوسيلوسكوب على البليس ديال من ديال الكوندونساتور ولا ماس مع الموا باش نشوف لا طونسيون او بون ديال الكوندونساتور. تري بيان. دونك غادي نشوفوا لا سيمولاسيون تاعنا. دونك عندنا في الزيرو فاش غادي ندير الكوميتاتور على الان دونك عندي لا شارج ديال الكوندونساتور وغادي يبقى غادي ليا حتى كيوصل ليا ل 10 فولت. ما كيوصليش 10 فولت تقريبا. دونك كما كنشوف كيوصل ليا ل 99.98 كما شفنا في الكور. دونك كنقول في هذه اللحظه دي تيوريكمون الي شارجي باغ كومبليتمون. دونك كومبليتمون باش ب 10 فولت. تري بيان. دونك غادي نشوفوا دابا لا ديشارج ديال الكوندونساتور. دونك تشارجا ليا كومبليتمون. تري بيان. دونك عندي الديشارج نتاعنا. دونك غادي نحول الكوميتاتور نتاعي. دونك كما كنشوف عندي من 10 فولت هبط ليا لاياش للزيرو. دونك ديشارجا ليا اترافير لا ريزيستونس ديال 1 كيلو. دونك هاد لا ريزيستونس كل ما كبرات كل ما كيكون عندي الوقت طويل للسوا ديال لا شارج وبيان ديشارج. دونك هاد ريزيستونس هي اللي كتحكم ليا في الوقت. علاش الكوندونساتور اللي فيكس وممكن ندير انا واحد ريزيستونس فاريابل ونتحكم انا في لو طون دو شارج وبيان ديال ديشارج. دونك ها هو ديشارجا ليا كومبليتمون. جو ريبيت بالنسبه دونك ها لا شارج نتاعنا. دونك لا شارج دونك هو طلع ليا لا شارج لاياش غادي يفوت ليا 9 اللي هو 10 فولت
ونزيد ابخي ندير له الديشارج نتاعنا حتى كيهبط ليا للزيرو. دونك هذه لا سيمولاسيون وخديناها بلوسيلوسكوب ديال اللوجيسيال. تري بيان، ميرسي بور فوت اتونسيون. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم، ونتلاقاو فيديو قادم باذن الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.